Namun demikian, ini bicara hakikat kejadian, tetapi manusia udeb kon deungon taklif dengan hakikat, malah manusia udeb itu taklif dengan syariat. Tetapi adalah untuk sampai kepada hakikat, jalur jih harus melalui syariat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Maka jika engkau kata bahwasanya adalah ilmu Allah itu meliputi, bahwasanya ilmu Allah itu meliputi bagi barang yang tiada ada kesudahannya, dengan jalan tafsil, bahwasanya tiada ada baginya kesudahan, maka adalah antara keduanya itu berlawanan. Dan yang menghukumkan ketiadaan hingga itu ketiadaan tafsil pula, itulah yang berpatutan. Karena inilah kata Imam pada kitabnya Burhan, barang siapa berkata Allah mengetahui barang yang tiada kesudahan dengan tafsil, kami sepuhkan akalnya. Maka jawab oleh Syekh Johari dengan bahwasanya qiyas yang gaib dengan yang syahid itu fasid, dan ketiadaan mengetahui kami dengan hakikat zatnya dan sifatnya itu mewajibkan bagi kami kesukaran jawab soal ini. Adapun dengan nisbah pada ilmu Allah, maka tiada menafikan antara pekerjaan itu, yaitu ketiadaan kesudahan diketahuinya dan tafsil pada ilmu Allah Ta'ala. Dalam pembicaraan yang ka lalu, salah satu daripada sifat yang wajib bak Allah adalah Allah punya sifat ilmu. Sedangkan pengertian ilmu nyang na, yaitu sifatun yankasyifu bihal ma'lum ala ma huwa bihi inkisyafan la yahtamilun naqid biwajhin. Pengertian dan adalah ilmu satu sifat yang na pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan sifat tersebut jelas hana sapeue na jeuet keuhalangan nyang bak Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk neumaklumi barang nyang hak teupeue, kiban neuteupeue ala ma huwa bihi, bagaimana memang barang nyan dalam bentuk dasar nyang dijadikan lé Tuhan. Teupeue Allah Ta'ala di ateueh sesuatu sesuai dengan barang nyang na bak benda itu, inkisyafan la yahtamilun naqid biwajhin. Sedikit pun daripada barang nyang kon lagée nyan hana nyang teututupi di ateueh Allah Ta'ala, tetapi leumah dan deuh maklum bak Allah Ta'ala barang nyang ka lheueh neupeugét daripada maklumat. Segala sesuatu nyang neumaklumi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah lagée benda itu sendiri. Artinya, Allah neuteupeue sesuatu nyang ka lheueh neupeugét, kiban neuteupeue lagée kiban barang. Kalau barang tersebut adalah punya saboh model, Allah neuteupeue bak barang nyan na model. Meunyoe Allah Ta'ala bak barang nyan kira-kira na teumpat, Allah neuteupeue na teumpat. Meunyoe bak Allah Ta'ala bak barang nyan kira na zameun, neuteupeue barang nyan na zameun. Tetapi kalau memang sesuatu nyan barang nyang memang warna-warni le corak, juga Allah memaklumi pakriban bentuk barang tersebut. Adapun barang nyang hana teumpat, juga Allah memaklumi hana teumpat. Barang nyang hana kaifiat, Allah juga memaklumi hana model. Sedangkan barang nyang hana zameun, Allah Ta'ala neumaklumi juga hana zameun. Karena dilikot bak uram jih adalah ilmu itu takluk bak wajib, ilmu takluk bak mustahil, dan ilmu takluk bak harus. Bagaikan kalam. Kalam juga takluk bak wajib, Kalam taklok bak mustahil dan kalam taklok bak harus. Sama-sama ban lhèe macam teumpat tersebut, teumpat taklok ilmu dan teumpat taklok adalah kalam, cuma di jih maséng-maséng adalah jelas. Taklok ilmu adalah sebagai taklok inkisyaf dan taklok kalam adalah sebagai taklok dilalah. Artinya, kalau Allah bicara dengan kalam Allah, adakala kalam nyan nyang tunyok kepada barang kadim, hadis dan barang mubah, maka sama dengan isi kalam tersebut madlul jih barang tersebut adalah geuyue. Madlul jih barang nyan neutham. Demikian pula nyang menyangkut dengan ilmu adalah taklok dengan ilmu inkisyaf. Neuteupeue barang nyan lé Allah Taala adalah musti na. Neuteupeue lé Allah Taala barang nyan hana. Dan neuteupeue pula lé Allah Taala barang nyan jeuet na, jeuet hana. Lalu kemudian, apabila dua macam tersebut taklok sama-sama bak wajib, mustahil dan harus, Allah neumaklumi droeneuh na. Dan Allah neuteupeue pula droeneuh hana zameun. Allah neuteupeue pula droeneuh hana teumpat. Dan Allah neuteupeue pula droeneuh hana kaifiat. Nyan teupeue Tuhan. Demikian pula nyang menyangkut dengan alam. Alam neuteupeue lé Allah Taala, saboh beunda na teumpat, saboh beunda na memang zameun, dan saboh beunda na model, juga neuteupeue lé Allah Taala. Apakah sekadar Allah mengetahui beunda nyan na teumpat, ataupun beunda nyan na zameun? Kon sekadar nyan Allah Taala maklum, neuteupeue lé Allah Taala beunda nyan na teumpat, neuteupeue na teumpat, dan neuteupat pat teumpat. Sesudah Allah memaklumi neuteupeue na teumpat dan pat teumpat, neuteupeue pula teumpat nyan kiban dan pat iduek. Sehingga barang nyang terkait dengan segala sesuatu geuboh nan jih adalah teupeue Allah Subhanahu wa Taala dengan barang tersebut, nyoe geukheun la yahtamilun naqid biwajhin. Kemudian apabila Allah Taala juga nyang lagée nyan neumaklumi, dan dalam penjelasan berikut jih, yaitu Allah Taala juga neuteupeue dan neumaklumi barang nyang kadang-kadang na dan pajan na, barang nyan na, na, habéh na, sehingga sesuatu barang nyang neuteupeue lé Tuhan dengan tali inkisyaf. Di likot Syekh Suhaimi neupeugah nyang bahwa ureuëng nyang geukheun hana neuteupeue lé Allah Taala barang nyang hana keuseuneulheueh deungon seucara tafsil, iktikeuet nyan hanjeuet keu kafé. Artinya na peundapat ureuëng nyang menyatakan barang nyang hana seuneulheueh Allah Taala hana neuteupeue barang nyan nangko. Ha, pakon keu jeuet hana neuteupeue lé Allah Taala meunurot na peundapat ureuëng, barang nyang hana keusudahan hana neuteupeue deungon tafsil. Pasti neuteupeue nyoe barang nyoe hana seuneulheueh. Tapi hana neuteupeue seucara rinci jih. Soe nyang kheun bahasa meunan, kheun Syekh Suhaimi tingkat keupada reuloh akidah, teumpat reuloh iman ureuëng gohlom. Berbicara persoalan hana jeuet keu kafir, tentu saja mungkin perkataan tersebut kureueng gét. Meunyoe takheun adalah Allah Taala hana neuteupeue seucara rinci barang nyang hana seuneulheueh, tutoe nyan kureueng gét. Nyan atra nyang ka lalu. Maka jika engkau kata, meunyoe taneuk peugét dua macam paham nyang kana beurlalu, bahwasanya adalah ilmu Allah itu meliputi bagi barang yang tiada ada kesudahannya dengan jalan tafsil. Tadasarkan ateueh saboh peundapat nyang bahwa Allah Taala tateukeudi. Peue tateukeudi? Bahwasanya adalah ilmu Allah Taala itu meliputi, neuteupeue lé Tuhan barang nyang hana seuneulheueh. Barang nyan hana seuneulheueh neuteupeue deungon seucara tafsil. Nyan meunyoe tadasarkan ateueh paham tersebut, bahwasanya tiada ada baginya kesudahan, paham tersebut bakri, maka adalah antara keduanya itu berlawanan. Barang nyang hana seuneulheueh neuteupeue tafsil, teutapi adalah barang nyan hana seuneulheueh, seureuta neuteupeue lé Allah Taala, nyoe meulawan. Di satu sisi jih adalah hana seuneulheueh, lé Allah Taala neuteupeue kiban rinci jih barang nyang na, barang nyan, barang nyang na nyan ko. Lalu di ateueh dasar ureuëng peugah nyang bahwa Allah neuteupeue barang deungon seucara tafsil, barang nyang hana peunghabisan. Lagée-lagée geupeugét itireue lé ureuëng itireue, meunyoe tanyatakan nyang bahwa Allah barang nyang hana tafsil, barang nyang hana seuneulheueh neuteupeue deungon seucara barang nyan seucara tafsil, Maka meunyoe lagée nyoe adalah huköm adalah antara keduanya itu berlawanan, antara teupeu ngon barang nyang teupeu. Sedangkan nyang meuhukömkan keutiadaan hingga itu keutiadaan tafsil. Meunyoe tiep barang nyan adalah ka geukheun hana seuneulheueh, teuntée hana rinci. Barang nyan hana seuneulheueh, hana rinci, tapi tapeugah bak barang hana seuneulheueh neuteupeue lé Allah Taala rinci. Teuntée adalah dua macam nyoe berlawanan. Barang nyan barang hana seuneulheueh, meunyoe hana seuneulheueh teuntée hana rincian jih. Teutapi neupeugah lé Teungku bunoe adalah Allah neuteupeue barang nyang hana seuneulheueh seucara tafsili, kon seucara ijmali. Nah, meunyoe meunan inilah nyang berpatutan. Meunyoe meunan Allah Taala neuteupeue deungon hana tafsil, ini adalah kaul itulah nyang berpatutan. Jadi sama dengan nyoe nyang leubeh layak meunurot kheun Teungku. Bék deungon karena lagée likot. Nyoe teuntée dua paham nyoe na berbeda antara satu dengan luwa. Pakon keu jeuet nyoe nyang leubeh gét neupeugah lé Teungku, karena inilah kheun Imam pada kitabnya Burhan, ureuëng nyang jikheun Allah Taala meungeutahui barang nyang tiada keusudahan deungon tafsil, maka neujaweueb lé Teungku, nyan payah lôn peuubat akai jih. Jadi dua droe syekh nyoe berlawanan Teungku. Satu sisi adalah Allah neuteupeue, lagée nyang ka lheueh na dilikot, Syekh Suhaimi neukheun nyang bahwa ureuëng nyang meukheun hana dikeutahui barang nyang tiada keusudahan deungon tafsil, sama dengan hana jeuet keu kafé. Tapi nyang droe buet barang nyan na bak Tuhan, jadi ingkari hana kafé. Neukheun lé Teungku sidroe teuk, meunyoe ureuëng na peugah Allah Taala neuteupeue barang nyang hana seuneulheueh deungon tafsil, nyan payah tapeurbaiki ulée gobnyan. Sama dengan dua paham nyoe adalah berlawanan. Apabila dua kata berlawanan nyang dalam barang tersebut, óh ka neupeugét lagée nyan dalam nyan, maka jinaweueb dua kata tersebut baki. Maka jawab oleh Syekh Jauhari, neujaweueb teuk lé Teungku dua macam bahan tersebut, yaitu peue macam dua tersebut, yaitu neupeugét bahwasanya qiyas nyang gaib deungon nyang syahid itu fasid. Peue makna qiyas nyang gaib deungon qiyas nyang fasid? Sini kukalon kode dalam leumoi nam, dari peugah binéh leumoi nam. Qauluhu nyang gaib yaitu nyang kadim dan nyang syahid yaitu nyang adalah nyang syahid nyang hadis. Qauluhu nyang tiada, yakni nyang tiada yang dipintakan dia oleh Allah Taala daripada adalah umyanya, yang dipintakan dia oleh Allah Taala daripada hambanya, aha musahih. Nyan ban makna adalah qiyas fasid dengan barang nyang gaib. Qiyas gaib dengan barang nyang syahid. Artinya, Allah Taala na ilmu Tuhan, ilmu Allah itu kadim. Kemudian adalah meunyoe ilmu Allah Taala kadim hana bataih neuteupeue, ubena neuteupeue. Taneuk peugét pakriban teuma barang nyang hana seuneulheueh, maka dengan sendirinya barang nyang hana seuneulheueh sama dengan hana mungkin di Allah Taala neuteupeue dengan secara tafsil. Karena pakon keu jeuet meunan? Karena meunyoe ka hana tafsil, nyoe ka hana seuneulheueh sama dengan jih meulawanan di satu sisi neunyatakan lé Teungku, yaitu barang nyan hana seuneulheueh, tetapi di lain pihak adalah teupeue dengan tafsil. Maka dengan karena lagée nyan nyoe berlawanan. Neukheun lé Teungku ateueh bab nyang keudua, Allah neuteupeue barang nyang hana seuneulheueh tapi han jeuet dengan tafsil. Neupeurteumpat lé Teungku nyang keulhée, han sah peudawa, han sah peusabet lagée alasan Teungku nyang keudua, karena adalah geuneuk peugét perbandingan antara ilmu Allah dengan benda. Meunyoe ka neuneuk peugét adalah ilmu Allah Taala dengan benda, geuneuk peusama antara barang kadim dengan barang nyang hadis. Peukias barang nyang kadim dengan barang nyang gaib, barang hadis, dengan syahid itu fasid. Saksi karena pakon han sah kias, karena kias nyoe ma'al farik kheun Teungku. Meumeunan kiban cit untuk tamaklumi barang nyan hana seuneulheueh, tapi Allah neuteupeue secara rinci dengan. Maka neujaweueb lé Teungku, ketiadaan mengetahui kami dengan hakikat zatnya dan sifatnya itu mewajibkan bagi kami kesukaran jawab soal ini. Sehingga bak neubri jawaban beuleubeh kira-kira rinci lé Teungku, nyoe neupeugah hana mungkin neubri jawaban disebabkan pakon, karena adalah bak tapeugét antara satu sisi adalah nyang kadim, sedangkan di satu sisi adalah barang nyang syahid, nyang gaib, barang nyang syahid, yaitu barang hadis. Geuneuk peugét beu-ék paih tabri peungeurtian, taneuk peusama Nyoe agak sulet di dalam persoalan jawab penjerian. Maka lé Teungku han neubri teutakot, neubri enteuk payah pengertian, kadang-kadang salah daripada mengerti. Nyoe meunan, meunyoe bak droe ileumèe Allah bèk tangieng kepada, tanisbah kepada barang nyang gaib, pada barang nyang hadis. Adapun dengan nisbah pada ilmu Allah, meunyoe droe ileumèe Allah Taala nyang kadim dan neuteupeue barang nyang hana teuh ilmu ateueh ilmu, tiada menafikan antara pekerjaan itu, yaitu ketiadaan kesudahan diketahuinya dengan tafsil pada Allah, pada ilmu Allah. Meunyoe meumandang ileumèe Allah ateueh nama ileumèe Allah Teungku, ék na ganjé neuteupeue barang nyang hana ujong dengan tafsil, sagai hana ganjé. Tetapi karena mengikat barang nyang mengikat dengan barang maklumat, sedangkan maklumat, sebagian maklumat adalah barang maklumat, yaitu termasuk barang nyang hadis, maka bak taneuk peugöt perbandingan nyoe memang agak sulit beri penjelasan. Tetapi meunyoe keubeutulan adalah droe ileumèe Allah Taala untuk neuteupeue barang nyang hana teuh dengan tafsili, pane jeuet keu meurupakan geuhon bak ileumèe Allah Taala. Artinya, han jeuet tatanyong kiban neuteupeue lé Tuhan saboh barang nyang hana teuh, tapi neuteupeue dengan secara bersih rinci. Bèk tapike kiban teupeu, meunyoe kiban tateupeue, taneuk peugah bandeng ngon atra nyang na bak geutanyoe. Tapi meunyoe ilmu Allah, dia nama ilmu Allah, seupayah pun demikian, meunyoe bak Allah Taala hana jeuet keu payah. Ha, nyan ini jaweueb dari Teungku. Ha, inilah dalam hal nyoe teuntang ho takluk ileumèe Allah Taala bak lhèe peue, bak nyang barang na neuteupeue lé Tuhan, walaupun barang nyang na nyan hana peunghabisan. Neuteupeue pula lé Allah Taala dengan secara rinci, walaupun na paham nyang menyatakan barang nyang hana berpenghabisan Allah Taala neuteupeue, tapi kon neuteupeue secara adalah tafsili. Toh contoh Teungku. Nikmat syeuruga hana teuh. Phon manusia tamong syeuruga meurumpok nikmat, nikmat tajaddud, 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 baru-baru sabe Teungku. Ateueh peundapat peurtama, Allah Taala neuteupeue nikmat syeuruga na dan nikmat syeuruga nyan hana habéh. Nyoe bak jeuem nyoe lagèe nyoe, bak jeuem keudua lagèe nyoe, sampai-sampai neuteupeue di na, sampai rinci neuteupeue. Inilah yang paham yang pertama menyatakan. Tetapi paham yang kedua, Allah Taala hana neuteupeue adalah secara rinci. Peucicit neuteupeue lé Allah Taala nikmat syeuruga na dan hana habéh. Kiban beuntuk hana ujong, nyan hana peureulèe lé Teungku. Nyoe ateueh paham yang kedua. Beginilah kira-kira letak persoalan. Sehingga apabila ureueng alasan kedua, enteuk neupeugöt perbandingan, rab-rab nyoe prinsip, rab-rab nyoe paham ureueng kedua. Tetapi neujaweueb lé Teungku nyang pertama, taneuk peugöt perbandingan antara ilmu Allah nyang ka meuikat dengan maklumat, termasuk dengan nikmat itu baru, nyoe memang bak tapeugöt jih payah bacut. Pakon? Karena taneuk peugöt banding antara barang gaib dengan barang syahid, nyoe adalah han mungkin sah kias. Apabila han sah kias, maka alasan Teungku nyang keudua nyang menyatakan Allah hana teupeu, han sah keudali meunan bak ujong jih. Kemudian, dan adapun dengan tanisbah kepada ilmu Allah, maka tiada menafikan antara pekerjaan itu, yaitu ketiadaan kesudahan, sudahlah hana kesudahan, dan diketahuinya dengan tafsil. Di satu sisi adalah barang nyan hana seuneulheueh, di laén pihak Allah Taala neuteupeue deungon rinci, rinci. Pane rinci teuma meunyoe kira-kira jih meuhana seuneulheueh? Nyang na seuneulheueh baru kira-kira na rinci. Dan kata satu kaul jawabnya dengan bahwasanya barang yang tiada ada kesudahannya seperti inoe li Teungku, peue atra? Nikmat. Seperti nikmat di dalam syurga dan azab dalam neraka, diketahui Allah Taala barang yang hendak dijadikannya dengan tafsil sebelum lagi bahwa dijadikannya akan dia. Dan tiada diketahui akhirnya, karena tiada akhir baginya. Hingga demikian akan dia, dan tiada yang demikian itu jahil, karena bahwasanya ia ketahui akan sesuatu atas barang yang yaitu dengan dia. Kemudian na saboh peundapat teuk ateueh peurtanyaan Teungku pertama neubi jawaban lé Teungku. Peue neubi jaweueb? Bahwasanya barang yang tiada ada kesudahannya, barang nyan hana seuneulheueh, lagée umpama nikmat dalam syurga dan azeub nuraka. Sebelum geutanyoe lanjutkan, diketahui Allah mandum jih, Allah neuteupeue syurga saboh teumpat keudiaman ureuëng nyang gét, nuraka saboh teumpat neukeubah ureuëng hana gét. Dalam nuraka neukeubah siksaan, dalam syurga adalah neutamah adalah nikmat. Nikmat syurga di jih hana berpenghabisan. Makna hana berpenghabisan antara nikmat nyang kana pajan akan berakhir, hana akan berakhir. Meunyoe hana nyang akan berakhir, sama dengan dia antara satu dengan dua, antara uroe pertama dengan uroe nyang kedua, pasti jih berbeda. Uroe nyoe meunoe nikmat, singoh lagée nyan nikmat. Artinya ujong singoh, pajan berakhir sehingga iwoe basoe, hana berakhir. Sehingga nikmat syeuruga hana meusigoe pih meuputa bak sot. Pakon meunan neupeugét lé Allah Taala, nyak bék muak, nyak bék beu-o ureuëng teurimong nikmat. Karena nikmat dan sepuas apapun meunyoe ka treb-treb, dia akan merasa pula hana mangat. Meunan pula azab neuraka, uroe pertama duek noe seu-uem, minét keudua seu-uem laén, minét keulhée seu-uem laén. Meunyoe seu-uem sot-sot sudah biasa hana merasa seu-uem lé, maka neupeugét. Meunyoe meunan dua macam barang tersebut, nikmat syeuruga dan azab neuraka, lé Allah Taala neuteupeue, peue atra neuteupeue, yaitu diketahui Allah barang nyang hendak dijadikannya. Neukeuneuk peujeuet, uroe nyoe lagée nyoe, sateuk pun neupeugét, sateuk pun neupeugét, sateuk pun neupeugét. Kiban neuteupeue dengan tafsil. Neuteupeue dengan tafsil, pajan neuteupeue dengan tafsil adalah neupeugah di lingkup sebelum lagi bahwa dijadikan akan dia. Secara tafsil neuteupeue yoh gohlom neupeujeuet. Sama dengan meunyoe yoh gohlom neupeujeuet akan neuteupeue lé Allah Taala dengan secara tafsil, maka meunyoe meunan makna sebelum neupeujeuet, makna deuh inoe nyang leubeh mudah sigohlom neupeudeuh. Tetapi bandum barang nyang akan terjadi Allah Taala telah menjadikan dengan sendiri jih. Sebelum atra nyoe neupeudeuh lé Allah Taala di dalam kenyataan, gohlom deuh nikmat seunang lam syeuruga, hana lom deuh nikmat seubeuna azab susah dalam neuraka, maka adalah lé Allah Taala neunyatakan neuteupeue peue makna jih. Ureuëng nyang meungatakan lagée bunoe neujaweueb lé kaul nyoe, nikmat dalam syeuruga dan azab dalam neuraka neuteupeue seucara tafsil makna jih, Allah Taala adalah lagi neupeugét singoh ujong, ujong, ujong teupeue. Dan tiada diketahui akhirnya. Hal nyan pakon keu jeuet hana neuteupeue akhé, kareuna barang nyan barang nyang hana akhé niko. Mana hana akhé, pakon hana neuteupeue lé Tuhan na akhé, kareuna nikmat syeuruga hana akhé, kareuna tiada akhir baginya niko. Meunyoe barang nyang hana seuneulheueh lé Allah Taala neuteupeue hana seuneulheueh. Barang nyang na seuneulheueh lé Allah Taala neuteupeue na seuneulheueh. Apabila neuteupeue lé Allah Taala na seuneulheueh, geutanyoe neuteupeue pajan habéh nyawöng, neutujat lé Tuhan. Pakon? Kareuna geutanyoe adalah na peunghabisan. Keumudian droeneuh Allah Taala pajan habéh carông Tuhan, hana neuteupeue pajan habéh carông. Kareuna pakon? Adalah ilmu nyang na bak Allah Taala dan teuga nyang na bak Allah Taala hana berpeunghabisan. Apabila barang tersebut nyang ka neupeugét lé Allah Taala lagée nyoe beuntuk, yaitu neuteupeue lé Allah Taala barang nyan akan neupeugét dan neuteupeue pula adalah barang nyan hana akan berpeunghabisan. Apabila lagée nyoe ka neuteupeue lé Allah Taala hana berpeunghabisan, dan kemudian lagi Ia kehendaki baginya dan tiada ditasawurkan demikian itu, oh, kan, ka lingkeue kan. Karena tiada akhir baginya hingga diketahuinya akan dia. Karena neuteupeue lé Allah Taala barang nyan hana seuneulheueh, sehingga neuteupeue pula hana seuneulheueh. Dan tiada yang demikian itu, hana jeuet, hana neuteupeue, neuteupeue hana seuneulheueh, hana seuneulheueh meurok jak teungku, hana mantong. Teuma hana neuteupeue rinci pakri. Dubnan teupeue neukheun lé teungku nyang keudua nyoe, han geukheun jahil. Pakon han geukheun jahil? Karena bahwasanya ia ketahui akan sesuatu atas barang yang yaitu dengan dia. Nyoe adalah beda ngon kaul nyang ka likot. Peundapat nyang keulhée nyoe Allah Taala adalah neuteupeue. Peue neuteupeue? Nikmat syeuruga na, nikmat nuraka na. Teutapi adalah hana, neuteupeue hana akhé. Neuteupeue hana akhé. Peue makna jih? Karena lé Allah Taala hana neuteupeue kiban bak ujong nikmat syeuruga, dikarenakan karena Allah Taala mantong neupeugét, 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 neupeugét. Barang neupeugét nyan lé Allah Taala hana seuneulheueh. Meunyoe meunan, ék jeuet keu bodoh Allah Taala hana neuteupeue, hana jeuet keu bodoh neupeugah lé teungku. Pakon keu han jeuet keu bodoh? Dikarenakan pakon? Karena Allah Taala han jeuet takheun ateueh peundapat nyoe Allah Taala hana jeuet teupeue. Han jeuet takheun Allah Taala nyoe hana neuteupeue deungon barang tersebut. Peue cit? Karena nyoe han geukheun jahil, karena neuteupeue lé Tuhan barang nyang di jih lagée droe. Kiban lagée droe, jih na, jih hana seuneulheueh. Ka habéh niko. Jih na, jih hana seuneulheueh. Meunyoe meunan barang nyan neuteupeue na dan neuteupeue hana seuneulheueh. Droe barang memang nyoe lagée nyan. Hana neuteupeue rinci jih, ujong, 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 ujong keudeh hana neuteupeue pakri. han jadeh jahil. Meunyoe meunan, pendapat nyang dilikot geutakot han jeuet meunan takot jadi jahil, pendapat nyang pertama dilikot geupeugah harôh teupeue bék jatoh jahil, tamong teungku nyang keulhée, yaitu neujaweueb, neupeugét perbedaan. Ateueh dasar peugah nyang bahwa adak hana neuteupeue peue atra ujong lagée pendapat teungku pertama juga boleh dan han mengakibatkan kepada jahil, dikarenakan karena bak Allah Taala peue makna neuteupeue lé Allah Taala barang nyan na dan neuteupeue lé Allah Taala barang nyan hana sineulheueh. Nyan ka geukheun teupeue na lagée na. Maka hana lé jeuet keu jahil bak Tuhan. Dan sanya telah berkata Fihri dan telah muwafaqatlah muslimun atas bahwasanya nikmat syurga dan azab kafir dalam neraka itu tiada kesudahan baginya. Meunyoe meunan bermula Allah Taala Tuhan yang menjadikan lagi Ia kehendaki baginya, dan tiada tasawur demikian itu melainkan diketahui dengan sekalian itu atas jalan tafsil. Alheuh nyan kemudian Imam Fihri neukheun, muwafaqatlah muslimun, meusidroe hana nyang dawa, artinya kon pendapat geutanyoe kheun muslimun geutanyoe. Ulama-ulama nyang menyangkut dengan seupaham, ulama-ulama nyang muslimin, seupaham ureuëng nyoe neuteupeue syurga, neuraka dua boh teumpat. Lam syurga neukeubah nikmat, dalam neuraka neukeubah azeueb. Sama dengan adalah nikmat syurga keu ureuëng mukmin, azeueb neuraka keu ureuëng kafir, nyan hana sineulheueh baginya. Nyan nyoe meunan. Teuma Allah Taala bak sagoe nyan bakri, bermula Allah Taala Tuhan nyang menjadikan neupeujeuet nikmat nyoe lagi Ia kehendaki. Tieb nikmat nyang neupeugét uroe nyoe meunoe, barang nyang neupeugét leubeh awai na iradah. Dan tiada ditasawur demikian itu melainkan diketahui. Meunyoe meunan hana mungkin Allah Taala akan neuneuk peugét meunyoe hana leubeh awai Allah Taala, meunyoe kon bak Allah Taala neuteupeue. Ulang. Bunoe Allah, ateueh pendapat saboh pendapat, neuteupeue nyang bahwa nikmat syurga hana sineulheueh. Ka habéh inan hana jeuet keu jahé. Tapi teungku neupeugisa lom ateueh neudukong pendapat ureuëng nyang menyatakan harôh neuteupeue seucara tafsil. Pakon keu jeuet han jeuet peue-peue hana pernah hana geuhon neuteupeue deungon seucara tafsil, dikarenakan pakon dinyatakan lé teungku nyang bahwa tieb nikmat antara uroe nyoe ngon singoh neupeujeuet. Minét, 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 minét. Nyoe antara minét nyoe meunoe, minét nyoe meunoe, minét nyoe nyoe na nikmat. Nikmat nyan neupeujeuet. Han mungken neupeujeuet meunyoe hana ilmu. Meunyoe meunan, nikmat syurga hana sineulheueh. Neupeugét, neupeugét, neupeugét lé Tuhan. Tieb barang nyang neupeugét harôh na ilmu, karena adalah ban lhée macam, kudrah, iradah, ilmu, harôh na. Nikmat syurga dan azeueb neuraka adalah neupeugét. Sama dengan teujadi nikmat dalam syurga, teujadi azeueb dalam neuraka, itu neupeujeuet lé Tuhan dengan kudrah. Kiban neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala, kiban adalah iradah Allah Taala teungku. Apa nan pajan neupeujeuet, pakiban iradah Tuhan. Peue atra nyang ka neupeujeuet, peue atra nyang ilmu Allah. Meunyoe lagée surah nyang di likot bunoe, tatakot nyang bahwa geuhon that kiban teupeue barang nyang hana sineulheueh. Lé Allah Taala hana jeuet keu geuhon, karena tieb barang nyang neupeujeuet lé Tuhan itu adalah dengan karena ilmu. Meunyoe Allah neuteupeue barang nyan na, Allah neupeujeuet, kiban neupeujeuet, kiban neuteupeue na. Meunyoe Allah neuteupeue barang nyan hana, maka hana neupeujeuet, kiban hana neupeujeuet, kiban teupeue hana jeuet teungku. Jadi nyoe lagée-lagée kaul nyang keulhée nyoe, pendapat nyang sineulheueh leubeh mudah jipahami lé akai teuh dan leubeh mudah bak tateurimong, sehingga adalah meuteumeulah keusimpulan, Allah teutap neuteupeue barang saboh nikmat neuh, walaupun barang nyan hana sineulheueh neuteupeue, hana musti deungon ijmali, tapi memang deungon tafsili. Demikian. Pendapat nyang keulhée, bah peugah, pendapat nyang keulhée, Allah Taala geuteupeue nikmat nyang na lam syurga hana keusudahan. Sedangkan nikmat nyan Allah nyang peugah, syurga pih Allah, jeuet sampai lagée nyan. Kon di teungku kon nyan alasan, ateueh dasar ureuëng hana teupeue tafsili niko. Ateueh dasar ureuëng hana teupeue tafsili, karena apa kon? Karena di jih, di satu sisi ilmu Allah itu kadim. Dan barang nyan hana sineulheueh, barang nyan hana kiban teupeue. Kiban teupeue na niko. Baru adalah barang nyang hana neuteupeue hana baru beutôi. Ada kupeugah di sini. Tetapi ente peugah di teungku nyang keulhée kon kiban neuteupeue na, sudah bicara tentang hal nikmat syurga na, azeueb neuraka na. Kemudian kiban neuteupeue na, buet kiban teupeue na, kiban neupeuna, kiban teupeue na. Artinya, neuteupeue jih hana seuneulheueh, maka sama dengan neupeugét pih hana piôh-piôh. Kiban neupeugét, kiban neuteupeue. Neuteupeue hana piôh-piôh, sama dengan neuiradah, neuijad sabe-sabe. Kemudian kiban neuijad, kiban ilmu. Han geuhon ateueh peundapat teungku nyang peurtama nyang geunyatakan han mungken adalah neuteupeue seucara tafsili. Kon geupeunafi ban di teungku adalah ilmu Allah Taala hana bak barang nyang hana seuneulheueh ilmu, han jeuet. Nyang rinci, nyang dawa apakah ilmu bil ijmali atau ilmu bit tafsili. Nyang dinyatakan lé teungku adalah ilmu Allah tafsili. Meunyoe ilmu ijmali, nyan hana payah peugah teungku. Pakon keu jeuet bak tapokok meunan jih, karena di likot nyang makna bunoe, Allah Taala maklum ala ma huwa bih, inkisyafa la yahtamilun naqid biwajhin. Meunyoe kon lagée nyoe tapeugét peurincian lagée peundapat teungku nyoe, sunggoh takrif nyang na bak sifatun yankasyifu bihal maklum, han gét leungkap, han gét imat lé takrif sifeut teungku. Dan hikayah adalah Hatim bil Asam, tatkala masuk ia negeri Baghdad, maka dikata orang baginya, "Ada di sini Yahudi telah menggalibkan segala ulama." Maka berkata ia, "Aku berhujah dengan dia." Tatkala hadir Yahudi bertanya ia akan Hatim daripada apa suatu yang tiada diketahui akan dia Allah Taala daripada apa, yang tidak diketahui Allah Taala daripada apa sesuatu yang tiada dapat pada Allah, dan daripada apa sesuatu yang tiada di dalam perbendaraan Allah Taala, dan daripada apa sesuatu yang tiada akan dia Allah Taala daripada hamba. Padum pertanyaan antara baginda Nabi, padum pertanyaan adakala, yaitu Syekh Hatim bin Asam, neutamong bak saboh nanggroe, yaitu diberi nama dengan Baghdad, tentu adalah bertemu dan meureumpok dengan sidroe ureuëng Yahudi, lalu situ pihak adalah ureuëng Muslim dan di lain pihak adalah ureuëng non-Muslim. Dilakukanlah pertanyaan kepada droeneuh dengan peuet macam. Yang pertama, dinyatakan pertanyaan. Peue tanyong? Ha. Peue sesuatu nyang hana di dalam ketahui, toh nyang hana teupeue Tuhan. Dua, toh nyang hana bak Allah Taala. Lhée, toh nyang hana dalam simpanan Allah. Dan adalah nyang keupeuet daripada peue nyang tiada yang ditanya akan dia oleh Allah Taala daripada hamba-Nya nangko. Lalu peuet macam tersebut maka neujaweueb lé Hatim baginya, "Jika aku jawab akan dikau daripada yang demikian itu, engkau masuk Islam?" Tentu adalah peugét saboh komitmen nangko. Meunyoe memang lôn han ék lôn bri keuteurangan, keuteurangan gata nyang beutôi. Meunyoe gata han ék tabri keuteurangan, sama dengan lôn nyang beutôi. Keumudian tapeugét peurjanjian, meunyoe ék lôn bri keuteurangan nyoe, apakah di samping gata ka tayakini beutôi Islam, ék datang iman, atawa meunyoe ka beutôi droe mantong ka keuh, bri lôn dak beutôi hana lôn patéh, nyang bék meunan kiban. Maka katanya bahkan, nyoe peugét peurjanjian keu engkau putra, meunyoe lôn nyang lôn tanyong nyoe ék neubi neujaweueb lé droeneuh, menunjukkan nyang bahwa Islam beutôi dan lôn tamong. Meunyoe nyang lôn tanyong nyoe han ék neujaweueb, sama dengan teuntée Islam droeneuh hana lom beutôi, maka lôn hana lom tamong. Adapun yang tiada diketahui Allah Taala akan dia itu adalah syiriknya dan anaknya, dan tiada diketahui baginya ada sekutu dan ada anak. Nyang phon nyang neujaweueb nyang hana neuteupeue lé Allah Taala. Adapun yang tiada diketahui Allah Taala akan dia itu, hana neuteupeue na lé Allah Taala, nyang peurtama hana neuteupeue na adalah kungsi. Hana neuteupeue na aneuëk, hana neuteupeue na baginya sekutu dan anak. Makna jih, tiada Allah mengetahui syiriknya, anaknya, tiada diketahui baginya ada sekutu, dan adalah diketahui ada baginya anak. Dua peue. Hana neuteupeue lé Allah na aneuëk bak droeneuh nyan, hana neuteupeue aneuëk nangko. Hana neuteupeue na syarik bak droeneuh nyan, hana neuteupeue syarik nangko. Ada dua lapéh neupeugléh lé nangko. Nyang peurtama, lé Allah Taala hana neuteupeue istilah bahasa aneuëk bak Tuhan, hana neuteupeue bahasa nyan. Alheuh nyan, kareuna nyan hana neuteupeue na, maka nisbah nyan keupada droeneuh nyan pih leubeh lom hana neuteupeue na nangko. Na muphom nyan nangko? Allah Taala hana neuteupeue na teumpat droeneuh. Hana neuteupeue na teumpat. Dan hana neuteupeue lom nisbah teumpat keu droeneuh nyan nangko. Allah Taala hana teupeue na aneuk. Dan Allah Taala hana teupeue na nisbah aneuk keu droe nyan, Teungku. Peue cit nyang teupeue? Neuteupeue hana aneuk, Teungku. Nyan nyang teupeue. Meunyoe meunan, Allah Taala bak barang nyang na neuteupeue na. Ujong lagée bunoe bisa jadi, meunyoe barang nyan na, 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 neuteupeue sampai rinci. Bak barang nyang hana neuteupeue hana, Teungku. Barang nyan hana, neuteupeue hana. Meunyoe bak barang hana, hana neuteupeue na, Teungku. Sama dengan aneuk bak Allah Taala na neuteupeue na, hana. Syarek bak droeneuh na neuteupeue na, hana. Pakon aneuk bak Allah Taala nafi dan sikon pada Allah Taala itu hana subut. Adapun droeneuh hana aneuk dan droeneuh Allah Taala hana syarek, Teungku. Ha, nyoe balek, Teungku. Tabalek tanyong. Allah Taala na neuteupeue na aneuk droeneuh? Hana. Na neuteupeue na ngon droeneuh? Hana. Tanyong sigoe teuk, droeneuh hana aneuk di Allah Taala dan droeneuh Allah Taala hana syarek neuteupeue? Kiban jaweueb? Kiban jaweueb? Na muphom balek tanyong, Teungku? Ha. Sangkira umpama jih, geutanyoe sah-sah mantong tameututoe lagée Nabiullah Musa meututoe ngon Allah Taala, Teungku. Tatanyong bak Tuhan, "Ya Tuhanku, lôn meutanyong bak droeneuh, ya Tuhanku, nyoe bak ureuëng nyang hana aneuk, bak ureuëng malée nyoe, na neuteupeue na aneuk bak gobnyan? Na neuteupeue aneuk gobnyan nyoe? Nyan aneuk ureuëng malée nyan, na neuteupeue Tuhan?" Peue jaweueb? Hana, Teungku. Balek. Pakon hana? Memang barang hana kiban teupeue na, Teungku. Balek, ureuëng nyoe hana aneuk neuteupeue, that lôn teupeue kan. Pakon kiban nyan? Gobnyan na, Teungku. Peue na? Gobnyan na dan na gobnyan hana meusifeuet deungon aneuk teupeue. Tapi aneuk bak gobnyan kiban aneuk ureuëng malée kiban. Hana teupeue, Teungku. Kiban carông bak ureuëng bangai, hana teupeue, Teungku. Kiban puléh bak ureuëng sakét, hana tukri di Tuhan, Teungku. Nyang neuteupeue nyan adalah ureuëng nyan ureuëng hana sakét, nyan teupeue, Teungku. Kiban, Teungku? Na muphom, Teungku? Hana. Barang nyang hana, hana neuteupeue lé Tuhan. Pakon keu hana neuteupeue? Karena hana. Itulah aneuk bak Allah Taala, hana neuteupeue lé Allah Taala aneuk droeneuh kiban, hana neuteupeue. Na neuteupeue na aneuk? Hana. Pakon keu jeuet hana neuteupeue aneuk na bak droeneuh, tapi droeneuh hana aneuk, teupeue, Teungku. Pakon? Karena Allah na. Allah na, Allah meusifeuet deungon hana aneuk. Ureuëng nyan na, ureuëng nyan meusifeuet deungon hana seunang, teupeue. Ureuëng nyan na, meusifeuet deungon hana aneuk, teupeue. Sama dengan jih, aneuk bak ureuëng nyan tatanyong kiban aneuk ureuëng malée Tuhan, hom, Teungku. Apakah hana teupeue? Hana aneuk. Meunyoe neukheun lagée nyoe sama dengan na barang, Teungku. Tatanyong, nyoe ureuëng nyoe hana aneuk, neuteupeue Tuhan. Nyan leubeh neuteupeue, karena jih na. Jih meusifeuet deungon hana aneuk, Teungku. Inilah nyang ditanyong lé Yahudi, lagée nyoe pula neujaweueb lé Syekh nyang menyangkut dengan itu ya Abu Hatim. Meunyoe nan neujaweueb lé droeneuh nyan ya, bahwa pakon keu neukheun lagée nyan, nyang neuteupeue lé Allah Taala yaitu hana, hana, hana neujaweueb. Adapun yang tiada pada Allah, maka yaitu putra bunoe nyang neuteupeue lé Allah Taala. Yang bak Allah Taala tiada diketahui akan dia itu syirik dan anak, dan tiada diketahui pula baginya ada sekutu dan ada anak. Meulapéh. Pakon keu jeuet nyan hana neuteupeue na, karena memang barang nyan hana sifeuet na. Tatanyong balek, sifeuet hana neuteupeue, karena droeneuh hana meusifeuet keu nyan. Adapun yang tiada pada Allah Taala, maka yaitu zulmu. Nyang hana bak Tuhan putra, aniaya, Teungku. Bahwasanya Allah Taala itu tiada menzalimkan manusia di atas. Meubri keuteut hana sifeuet aniaya bak Tuhan. Peue makna zulmu? Zulmu nyang takalon-kalon di antara laén geupeugah makna jih al-istila ala haqqil ghair. Makna zalim adalah bertindak di ateueh milék gob. Sen gob tacok geutanyoe, tutoe gob tapura-pura peugah tutoe geutanyoe, buet gob takheun buet geutanyoe, tanoh gob tapeugah tanoh geutanyoe. Ini kheun zulmu. Teuma di Allah Taala na bacut pih zulmu? Hana, pakon? Karena meusaboh pih hana nyang atra ureuëng laén, droeneuh mandum. Bandum milék droeneuh Tuhan. Ureuëng, donya, asoe donya milék Allah, neuneuk peulakukan lé Allah Taala kiban-kiban nyang galak neuh, hana geukheun zalim, walaupun dalam pandangan geutanyoe, nyoe ka neupeujra lôn lé Tuhan. Teutapi dalam pandangan droe buet hana neupeujra, pakon? Kareuna bék lé nyata nyang bak jaroe geutanyoe ka neupeujra neucok pulang, geutanyoe neucok pulang lé Tuhan mantong sah-sah mantong, kareuna geutanyoe juga milék Allah nangko. Meunyoe meunan, geutanyoe hana na sifeuet zalém. Adakala zalém langsong ateueh atra gob, adakala zalém geutanyoe meuakibat jra gob nangko. Tacok tanoh gob lé geutanyoe, zalém. Lalu keumudian hana tapeugét jak u blang tanoh geutanyoe, binéh tanoh gob, ho rot zalém teuma nangko? Ho rot zalém nangko? Tanoh lôn hana jak u blang sidroe sikrek nyan, droe meugoe yue sampéng nyoe. Nyoe zalém jeuet kheun nangko. Pane zalém, atra gob hana tacok, hana sapeue pih. Zalém kareuna ngon wab hana tajak geutanyoe meuteun hina iduek dikoh, susah gob sampéng nangko. Zalém cit nangko. Jadi meunyoe meunan di Allah Taala pakri, meusapeue hana meudaleh ngon gob, maka hana zalém. Ha, meunyoe meunan neujaweueb nyang hana bak Allah Taala zalém, artinya menganiaya. Meunyoe hana nyang menganiaya, takalon padit na le ureuëng nyang neupeujra, padit na le ureuëng peususah, nyan lagée-lagée aniaya, kon nangko. Nyan kon aniaya nangko. Nyan adalah zalém nyang kon bak makna asli. Malik zalém nyang ka tapeugah makna lé geutanyoe. Tapi meunyoe zalém nyang dalam makna innallaha la yadhlim, Allah Taala bacut hana zalim, wa mallahu bighafilin, hana tuwoe Allah Taala hana neuzalém hamba meusigoe pih, makna jih pakri, hana bertindak di ateueh buet nyang kira-kira nyang kon buet droe dan bertindak ateueh atra droe. Dan yang tiada di dalam bendaharaannya nyang keulhée, nyang hana di dalam simpanan Allah Taala, yaitu adalah papa. Apa makna jih? Keterbatasan di dalam simpanan Allah Taala nyan nyang hana. Artinya, Allah dan seluruh milék Allah Taala itu hana batas. Itulah hana papa. Jinoe, papa nyang dalam bab di sinoe adalah kon gasien baksa lam fiqah. Tetapi peue cit adalah papa di sinoe adalah gasien di dalam bab adalah sufi, benar, dalam bab akidah. Gasien di dalam bab akidah adalah keterbatasan. Sedangkan gasien dalam bab fiqah adalah tidak mencukupi semestinya. Meunyoe meunan nyang hana bak Allah Taala peue atra, terbatas. Muphom hana terbatas nangko? Pajan na Tuhan? Hana. Di na treb na umu Tuhan? Hana. Pajan na kira-kira pat na Tuhan? Hana. Pajan na Tuhan? Hana. Kiban na Tuhan? Hana. Nyang keujeuet, kareuna nyoe bak Allah Taala hana batas, maka bak Allah hanjeuet na zameun, kareuna meunyoe zameun ka meubatas. Bak Allah hanjeuet na teumpat, kareuna ka meuteumpat ka teubatas. Bak Allah hanjeuet na model, kareuna meunyoe ka model ka teubatas. Antée ka iduek model A, hana model B. Antée ka iduek bak teumpat A, hana bak teumpat B. Antée ka iduek bak zameun A, hana bak zameun B. Allah Taala hana tanyoe nangko. Itulah nyang dinyatakan lé Teungku, nyang bahwa nyang keulhée nyang hana bak Allah Taala itu papa. Bukti jih, "Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara." "Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara." Allah itu nyang kaya dan segala kamu itu yang fakir. Meunyoe nan dali bunoe nyang geupeugah bak Allah hana batas. Alheuh nyan keudua geupeugah makna hana batas kaya nangko. Assalamualaikum. Ya, kiban? Di dalam bendera Allah Taala, yaitu adalah papa, antée neupeugét lé Allah Taala, dalam, benar, Allah Taala berkata dalam Quran, neupeugét keu dali lé Teungku, "Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara." Allah itu kaya dan kamu itu adalah fakir. Meunyoe makna kaya dan makna fakir sama dengan bandeng geutanyoe ngon Allah Taala le atra droeneuh nyoe, nyoe takat lôn tuan, sang-sang di lôn tuan, hai tem nyan makna meunyoe bab-bab akidah. Tapi peue cit, kareuna takalon bak peurtanyaan bunoe, nyang tiada pada Allah Taala peue atra, nyang tidak ada dalam benderaan Allah Taala, peue atra nyang hana bak Tuhan nangko. Peue atra nyang hana di dalam memang simpanan Allah Taala, peue atra nyang hana, batas. Di na le raseuki bak Tuhan, hana. Di na le nikmat Allah neukeubah, hana. Di na le kasih sayang Allah keu hamba, hana. Di na le beungéh Allah Taala keu ureuëng nyang kufur, juga hana batas, di na le beungéh. Kalau di na le beungéh Allah Taala hana batas, sama dengan pakri. Ureuëng nyang ka itamong di dalam neuraka singoh watée na azeueb lé Tuhan, antée trok bak tingkat na azeueb lé Tuhan, teutap Allah mantong beusifat Rahman Rahim nangko. Karena makna Rahman Rahim karena sifat pengasih penyayang, keupeue nyang sayang, keupeue nyang adeueb. Makna jih pakri, dubnan neujok adeueb lé Allah Taala, apakah ka abéh batah adeueb nyan bak Tuhan? Hana lé di ateueh nyan, seb le mantong, hana batah. Han neujok peringkat nyang paleng di ateueh, neujok miyueb nyan. Sudah, pasti sayang Tuhan hana gadôh. Kemudian bala nyang neujok keu geutanyoe lé Allah Taala, apakah peue-peue nyang neujok nyan ka paleng brat bala? Kon, Teungku. Karena bala nyang neujok lé Allah Taala geutanyoe hana piôh-piôh di na le akan na dalam stok Allah. Dubnan neujok mantong neugaséh lé Allah Taala geutanyoe, han neujok nyang leubeh brat, neujok nyang phui bacut. Han neujok dua lhée peue, neujok sapeue mantong, Teungku. Inilah nyang beutayakini nyang bahwa sileue-leue sibrat-brat bala nyang ka neujok bak geutanyoe lé Allah Taala, walaupun hi ka brat, tapi beutayakin mantong gaséh Tuhan, Teungku. Seharôh jih geutanyoe sakét, ureuëng nyoe rumoh lhée ban peuet ban limong sakét. Hana sigoe sakét, sayang Tuhan, Teungku. Kemudian adalah bandum sakét, hana saboh macam sakét bandum, pakri cit beda sakét, mantong sayang Tuhan, Teungku. Ha, jadi meunyoe meunan, apabila Allah Taala ka neujok peue nyang neujok keupada sidroe hamba, maka adalah hana lom titik akhir beungéh Allah. Ha, nyang leubeh toe lom takalon, neujok lé Allah Taala hana deuh mata. Tetapi adat Allah nyang ka neupeugét, ureuëng nyang hana mata leubeh trang até, Teungku. Sama dengan jih hana abéh neucok, Teungku. Sidroe ureuëng hana lé mata, tapi até deuh. Kemudian sidroe ureuëng nyang kira-kira hana lé su, tetapi punyueng deuh. Kadang-kadang, Teungku. Atau meunyoe ka neucok pulang punyueng sama dengan jih, kadang-kadang idong mantong deuh, Teungku. Seungkira mandum neucok pulang lé Allah Taala, ngon jak hana deuh, kemudian ngon tadeungoe hana deuh. Ha, sama dengan teuh nyoe soe nyang jak dikeue lôn, hana deuh ta-eu rupa ureuëng, tapi su tadeungoe taturi, mantong rahmat, Teungku. Kemudian kira-kiranya tadeungoe hana deuh lé, tetapi antée tageue mantong munyi meuri rasa, nyoe beunda pulen, Teungku. Bagaimana inilah nyang dinyatakan lé Teungku, peue nyang na dalam perbendaharaan Allah Taala hana batas, sehingga makna hana batas, makna jih adalah peue? Makna jih hana batas, yaitu nikmat Allah nyang na pada manusia, nikmat Allah nyang na bak geutanyoe, bandum-bandum Allah Taala hana neupeugét batas akhé di na le. Apabila hana neupeugét batas akhé di na le dalam jaroe manusia, maka menunjukkan adalah peue nyang na di dalam keberadaan Allah itu hana teubatas. Dan yang tiada Allah Taala daripada hamba-Nya itu peue? Maka yaitu adalah memberi utang karena firman-Nya, "Wa aqridullaha qardan hasana." Dan yang tiada Allah Taala daripada hamba-Nya itu, maka yaitu memberi utang karena pada firman-Nya, "Wa aqridullaha qardan hasana." Didahalaukan oleh kamu bagi diri kamu pada Allah Taala barang yang engkau harap akan pahalanya, maka menamai Allah Taala akan adalah menamai Allah Taala sedekah dan amal orang yang mukminin yang saleh-saleh atas harapkan barang yang dijanjikan daripada pahala. Jadi, padi-padi peue nyang memang bak Allah Taala nyang hana, bak Allah Taala nyang hana. Nyang pertama, zalim. Nyang keudua, bak Allah Taala peue nyang hana teupeue. Hana teupeue adalah barang nyang hana bak droe, hana teupeue na. Hana teupeue droe nyan aneuk, hana teupeue droe nyan na kongsi, hana teupeue droe nyan na leumoh. Pokok jih barang nyang 20 peue nyang mustahil, nyan hana teupeue bak droe na, Teungku. Nyang neuteupeue lé Tuhan peue cit, nyang neuteupeue lôn droeneuh kheun lôn teupeue, lôn na ileumèe, lôn na teuga, lôn na carông, lôn na kalam, lôn na deungoe. Nyan teupeue. Pakon nyang teupeue? Kareuna nyan nyang na bak droeneuh. Ateueh padi-padi peue jawaban nyang ka neupeugah jawaban lé Teungku ateueh peurtanyaan daripada sidroe ureuëng Yahudi, maka ujong-ujongnya peue atra? Maka ujong-ujongnya, pakon keu tanyoe mandum hana, karena bahwasanya beramal mereka itu karena menuntut pahala dan mengetahui mereka itu bahwasanya Allah Taala yang memada akan dia mereka itu, dan senantiasa jangan dibangkitkan mereka itu adalah kubur, dan senantiasa, dan supaya jangan dibangkitkan mereka itu, dan supaya jangan dibangkitkan mereka itu kadar ikap lam nengku, ya. Ya. Buat terang. Inoe meuyeh mandum ureuëng nengku. Dan supaya jangan dibangkitkan mereka itu, pemberian itu atas fakir, sang nengku. Kon pemberian pih nengku. Kubur pih item cit nangku. Dan supaya jangan dibangkitkan mereka itu pemberian itu atas fakir, maka dikatakan qardan, yakni utang, maka Islam Yahudi pada ketika itu. Bék na teuingat nyang bahwa, peue atra niko? Mantong sansi dan tuan tulisan nyan peue atra niko? Dan mengetahui mereka itu bahwasanya Allah Taala itu yang memadai akan mereka, dan supaya jangan dibangkitkan mereka itu. Ya? Peue? Peue peurat? Sang hana mungken peuran. Sabab di titik jih lagée-lagée kaf kon ba, kon fa nangko. Keunan? Kuburnya. Na rumoh bah na. Nyang pertama, sang kubur kon meunan tulisan nangko. Na woe nyang biasa. Dah jeuet takheun nya, karena nyang deuh titik nun nangko. Dan supaya jangan dibangkitkan mereka itu Di lôn tuan leubeh mirip keupada peuberian, kawan. Walaupun teuntang tulisan hana gak leungkap karena hana mim. Taci lé. Dan supaya jangan dibangkitkan mereka itu pemberian itu atas fakir, maka dinamakan adalah qardan, yakni berutang. Bunoe dalam bahasa nyang ka dilikot bicara Allah Taala dalam Quran, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana." Karena di dalam bahasa dilikot, nyang ditanya dan yang tiada, dan nyang ditanya Allah Taala daripada hambanya itu, peue atra nyang ditanya lé Tuhan bak hamba nangko. Maka yaitu memberi utang, nyang na pangkai. Peue atra nyang akan ditanyong lé Allah Taala bak uroe singoh bak hamba, peue atra nyang akan tanyong nangko. Itu merupakan pertanyaan. Maka geujaweueb, "Wa aqridullaha qardan hasana." Ha, pakon keu jeuet peue atra nyang akan ditanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, dan yang tiada Allah, apa nan? Dan yang tiada Allah Taala daripada hambanya itu, maka yaitu memberi utang. Pakon? Pokok bunoe nyang na dilikot, hana dalam perbendaraan Allah Taala itu adalah keterbatasan. Dan kemudian nyang hana dan nyang ditanya Allah Taala daripada hamba, peue atra nyang ditanyong lé Tuhan nangko. Nyang ditanyong lé Tuhan soe tem bri. Toh dali jih, "Wa aqridullaha qardan hasana." Kemudian di sinoe didahulukan oleh kamu. Dahulukan oleh kamu bagi diri kamu pada Allah Taala barang yang engkau harap akan pahalanya, nyan makna wa aqridu nangko. Maka meunama Allah Taala sadakah dan amal orang nyang mukmin nyang saleh-saleh ateueh harab geuboh nan nyang barang nyang dijanjinya daripada pahala itu pakon geuboh nan jih qardan. Karena geukheun qardan bahwasanya beramal mereka itu karena menuntut pahala. Dan mengetahui mereka itu bahwasanya Allah Taala itu yang memada akan mereka itu. Dan yang kedua, supaya adalah jangan dibangkitkan mereka itu adalah pemberian itu atas fakir. Bék teupaham nyang bahwa Allah Taala itu gasien nangko. Karena nyang adalah pun nyang lé Tuhan, bunoe nyang ka dilikot, "Wa aqridullaha qardan," ka peutang lôn lagée-lagée Allah memerlukan. Maka oleh karena bék sang-sang meuwaham keu meunan, maka dinamakan qardan, geuboh teuk kheun qardan, yakni berutang. Geukheun keu atra nyan adalah utang, nyoe neutanyong lé Allah Taala. Neutanyong lé Allah Taala soe nyang na peureulée. Soe nyang na peureulée utang nyang peutang bak lôn, dan soe nyang tem peutang lôn nangko. Neutanyong lé Allah Taala, "Wa aqridullaha qardan hasana," lagée-lagée nyang bahwa pakon soe nyang na meuharab bantuan bak lôn. Bék teugambar nyang bahwa soe nyang kira-kira nyang tem peutang keukurangan nyang na bak lôn. Meungingat makna "Wa aqridullaha qardan hasana" lagée neupeugah lé Teungku dalam syarah, Karena tajok nyoe meuharapkan imbalan bak ureuëng Allah, bak Allah Taala, maka meunan geupeugah mana bék teugambar nyang bahwa seakan-akan Allah Taala mengatakan, "Wa aqridullaha qardan hasana," seakan-akan lôn dalam posisi leumoh, dalam posisi kureueng, tapeu-utang that lé gata. Maka nyoe kheueh dalam padub-padub peue nyang na peurtanyaan, peue atra nyang hana bak Allah, peue atra nyang tanyong lé Allah, dan peue atra nyang kira-kira mustahil pada Allah Taala. Maka padub peue nyang ditanyong oleh ureuëng Yahudi bak Syekh nyang ka neujaweueb ban peuet peue, maka bak watée nyan keu pakri, ban peuet nyan teuh masuklah Islam Yahudi pada ketika itu. Faedah, datang seorang laki-laki berdiri pada kepala Ibnu Syajari, duduk atas kursi, berwa'ad dan mendengar dan mentakrirkan makna. Kemudian juga ilat yang kedua adalah Ibnu Syajari adalah selagi memberi penjelasan, selagi menjadi penjelasan kira-kira analisa makna kalimat Allah, "Kulla yaumin huwa fi sya'nin." "Kulla yaumin huwa fi sya'nin." Imam Ibnu Syajari salah sidroe daripada ureuëng nyang ahli, kemudian droeneuh nyan teungoh neuduek pada basoe teumpat pelajaran, dalam pelajaran tersebut telah mentakrirkan, neupeugét peunetapan, penjelasan adalah pengertian makna huwa kulla yaumin, kulla yaumin huwa fi sya'nin. Peue makna? Bak neupeugét penjelasan kulla yaumin huwa fi sya'nin, tieb-tieb uroe yaitu Allah Taala na saja urusan neuh. Tieb uroe, tieb watée, tieb saat Allah Taala na peue teungoh neulakukan. Maka berkata ia baginya, "Hai orang ini, maka apa perbuat Tuhanmu?" Karena neupeugét penjelasan nyan, Allah Taala tieb saat, tieb watée, tieb-tieb watée mandum na keureuja. Ditanggapi ateueh penjelasan Ibnu Syajari lé ureuëng nyang laén tanyong, di sampéng ka neupeugét penjelasan meunokon Allah hana pri-pri buet, lôn tanyong bak droeneuh jinoe, jinoe peue buet neuh Tuhan? Itu tanyong. Maka diam ia tiada dijawab padanya. Kemudian karena jawaban tersebut neuanggap agak payah, dan jawaban tersebut merupakan jawaban yang paling peureulée, jawaban data beutôi, droeneuh nyoe adalah tiada menjawab padanya dan bermalam semalam-malam di dalam duka cita. Kemudian, ban simalam tanyoe hana tukri lom dan hana leumah jaweueb, takot salah jaweueb, maka melihat ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tidurnya, maka menyebutkan ia baginya yang demikian itu, "Rasulullah, meunoe na ureuëng tanyong bak lôn, kiban lôn bri jawaban?" Dan bertanya akan dia, neujaweueb lé Nabi, "Yang bertanya itu adalah Khadir, layak droen lagée nyan pertanyaan. Dan bahwasanya lagi akan kembali kepadamu." Nyoe ureuëng nyang tanyong bak droeneuh baroe nyan adalah Khadir. Tapi singoh meuyakin gisa lom bak droeneuh. Maka teutroh jawaban, teutroh ulang kali kedua, jawabkan olehmu baginya, "Syu'nun yubdihi wala tabtadiha, yahfadhu aqwaman wa yarfa'u akharin." Syu'nun yubdiha. Itanyong bunoe Allah Taala peue buet, peue buet, peue buet Tuhan. Neujaweueb, yakni beberapa kelakuan Allah Taala na segala sesuatu bentuk kerjanya Allah Taala. Artinya, le peue neupeujeuet, le peue neupeugét lé Allah Taala. Yang dinyatakan, artinya nyoe neupeudeuh jinoe, teuk neupeudeuh laén, sateuk neupeudeuh laén, sateuk neupeudeuh laén. Ha, hana neupeudeuh lagée nyoe beuntuk, cok uroe ka neupeudeuh laén, enteuk neupeudeuh laén, enteuk neupeudeuh laén. Awai ubeut, aleuh nyan, aleuh nyan, aleuh nyan, teudong peudeuh tuha. Awai gét, aleuh nyan neupeudeuh ka hana gét lé. Dan tiada berkehendak memulai pengetahuan, dan kemudian di Allah Taala kon uroe nyan phon neupeudeuh. Nyoe kunci nangko. Bék na kira-kira tapeuphon, uroe nyan neupeuphon buet lé Tuhan nangko. Uroe nyoe peue buet Tuhan, peujeuet sidroe ureuëng. 20 thon teuk peue buet Tuhan, geupeujeuet aneuëk bak ureuëng nyan. Keumudian 25 thon teuk peue buet Tuhan, geupeudeuh cucoe bak ureuëng nyan. Kon nyan. Peue cit makna kon barang tersebut? Neujaweueb lé Teungku, beutayakin nyang bahwa kon lagée nyan. Kon tieb uroe Allah Taala dinyatakan tiada, kon tieb uroe, kon tieb uroe, kon tieb uroe meunan. Peue cit adalah Allah Taala bak uroe nyan meumulai Allah Taala peumulai peungeutahuan. Lé Allah Taala adalah bak uroe nyan neupeudeuh peue atra nyang ka teupeue, neupeudeuh peue atra nyang ka dalam iéleumé Tuhan, peue atra nyang ka dalam iéleumé Tuhan neupeudeuh, peue atra neupeudeuh, peue atra nyang ka lheueh neupeujeuet lé Allah Taala, merendahkan beberapa kaum dan mengangkatkan yang lain. Berpagi-pagi suka ia. Kemudian neujaweueb lé Teungku, neupeurintah lé Rasulullah bak droeneuh nyan tajaweueb, "Syu'nun yubdiha, wala yabtadiha." Makna syu'nun yubdiha wala yabtadiha, peue atra nyang deuh keu nyang phon beugöt, Teungku. Na phon, Teungku? Nyan Allah Taala neupeugöt langét, neupeugöt bumoe, neupeugöt nyoe, neupeugöt jéh, keu nyang phon beugöt, Teungku. Peue cit adalah yubdiha wala yabtadiha, Quran, Teungku. Neupeudeuh, itu makna jih yubdi. Kon neupeujeuet, kon yabtadi. Meunyoe nan, antara siuroe 40, 50 akan leumah, nyan kon kira-kira siuroe uroe nyoe Tuhan 50 neupeubuet. Beungoh neupeubuet nyoe, cot uroe neupeubuet saboh teuk, seupôt neupeubuet saboh teuk, kon. Tetapi bandum pekerjaan dan bandum kejadian Allah ka lheueh neujadikan. Cuma peue cit buet Allah Taala, neupeudeuh. Bak watée beungoh nyoe neupeudeuh, watée cot uroe nyoe neupeudeuh, watée seupôt nyoe neupeudeuh. Sama dengan peue atra neupeudeuh lé Allah Taala bak geutanyoe. Peue atra nyang neupeudeuh, peue atra nyang ka lheueh neupeugöt. Dan kemudian bak uroe nyan laén peue atra lom dan laén, yahfadhu aqwaman wa yarfa'u akharin. Di antara barang nyang neupeudeuh lé Allah Taala adalah, yaitu merendahkan akan seseorang dan kemudian kadang-kadang akan mengangkat pula orang yang lain. Maka sama dengan jih, uroe nyoe soe nyang neupeutreun dan uroe nyoe soe nyang akan neupeuék. Piôh geuchik nyoe habéh masa jabatan, piléh geuchik laén. Piôh geutanyoe bak mat atra nyan akan memang soe watée iduek ureuëng laén. Itu semua kerja Allah Taala. Meunyoe troh bak tingkat nyoe taseumiké, sama dengan karena lé geutanyoe memang hana tateupeue soe nyang akan neupeuék, soe nyang akan neupeutreun, tugaih geutanyoe tamong dalam asbab sagai. Watée tatamong di dalam asbab lé geutanyoe, maka hana troh lagée geutanyoe tamong, beutayakin teuk peue atra nyang akan troh, nyang akan troh peue atra nyang akan neupeudeuh lé Allah Taala kiban ka lheueh neupeugöt. Meunyoe meunan adalah barang nyang neupeudeuh lé Allah Taala bak geutanyoe, nyan kheueh nyang ka neupeugöt. Apabila geutanyoe tamaklumi peue atra nyang ka neupeudeuh lé Tuhan nyan meulawan deungon keuheundak geutanyoe, sama dengan jih meulawanlah deungon adalah iradah dan peunentuan Allah Taala. Di antara laén neupeugah lé Teungku peue atra nyang ka neupeudeuh lé Allah Taala uroe nyoe, neupeutreun seubahagian ureuëng nyang hak duek bak teumpat manyang, dan neupeuék lé Allah Taala sidroe ureuëng nyang memang awai barokon bak teumpat nyang reundah. Antara lheueh neujaweueb lagée nyan lé Rasulullah bak Teungku Syekh, maka berpagi-pagi suka ia, puas até, karena ka na kunci jawaban enteuk akan teuka lom hadir. Maka datang ia, kemudian lagée baginda Nabi menyatakan, neupeugah, hadir akan troh teutap geuulang balek. Maka hadirlah ia yang bertanya itu, maka diulangkan tanyanya, neuulang lagée sot, "Peue buet Tuhan jinoe?" Maka menjawab ia, neupeurunoe teuk lagée nyang ka neupeurunoe lé Allah Subhanahu, Rasulullah. Neujaweueb lé beliau lagée nyang ka lheueh neupeurunoe lé Nabi, maka berkata ia, "Selawat olehmu akan orang yang mengajar akan kamu." Artinya, gata nyang ka tajaweueb nyoe, lôn bri thée ka beutôi, cuma neutulông seulaweuet keu soe tukang peurunoe droeneuh. Teuntée nyang nanya juga tahu, meunyoe kon Rasulullah peurunoe, han mungken jeuet. Dan neuteupeue persis lé Khadir nyang bahwa jawaban tersebut adalah kunci jawaban neujaweueb lé Syekh Syujari bunoe, yaitu adalah jeunaweueb daripada neupeurunoe lé baginda Rasul. Meunyoe meunan, meuseulaweuet droeneuh keupada Rasulullah, pakon keu jeuet meuseulaweuet keupada Rasulullah? Karena adalah nyang peurunoe droeneuh Nabi. Sehingga na di dalam sebahagian penyampaian-penyampaian tadeungoe, antai takeumeuk peugöt sesuatu pikiran dan saboh analisa hana tateupeue, geumeuseulaweuet ilée meudua goe lhée goe keupada Rasulullah, mudah-mudahan bak ujong jih akan jeuet, Teungku. Atawa bunoe kon ka tapike-pike hana meuteumé, lalu bak tapeugöt, bak tapeugöt, bak tapeugöt, bak tapeugöt pikiran meuteumé. Nyoe juga kira-kira tameuseulaweuet, karena di samping nyan adalah nyang bri geutanyoe langsung daripada Allah Taala, tapi via daripada Rasulullah. Maka makna kulla yaumin huwa fi sya'nin, bahwasanya dalam tiap-tiap waktu pada pekerjaan menyatakan dia atas sekira-kira barang yang dikehendakinya. Nyan tiep watée Allah Taala na buet, na buet, na buet neupeudeuh, kiban neupeudeuh barang nyang telah dikehendaki pada azali. Nyan taneuteupeue lé geutanyoe. Nyoe jinoe kiban pada azali lôn dalam ileumé azali Tuhan, yoh watée gohlom deuh, jinoe kiban. Teungoh taduek inoe, nyoe keunoe nangko. Enteuk teuka teuk tagisa, gata saho kiban, nyang lagée nyan. Jadi sama dengan jinoe adalah Allah Taala neupeuleumah barang nyang ka lheueh neupeujeuet dalam ileumé Allah al-azali, peue atra nyang teujadi lagée nyan kheueh akan neupeunampak lé Allah Taala. Mengingat hal tersebut adalah merupakan ketentuan dalam azali hana tateupeue, maka lé geutanyoe tapeugét teuk di dalam asbab. Meunyoe keubeutulan tatamong dalam asbab neupeudeuh lé Allah Taala enteuk kiban, meunyoe sesuai dengan ketentuan Allah dalam azali, kon dalam artian program geutanyoe teupat, tapi keubeutulan iradah geutanyoe memang berjalan karena sesuai dengan iradah Allah Subhanahu Wa Taala. Toh contoh Allah Taala neupeudeuh menghidupkan soe nyang akan lahé, mematikan soe nyang akan bawa bak Allah, dan mengangkatkan soe nyang akan neupeuék, menghinakan soe nyang akan neupeudeuh, dan kemudian mengadamkan peue atra nyang akan neupeugadôh, dan memperkenankan pinta hamba soe nyang akan teurimong hamba nyan. Nyan adalah soe tanyoe. Mengingat hal tersebut semuanya jih lé tanyoe hana tamaklumi, maka tanyoe talakée mantong bak Allah, neuteurimong deungon hana teurimong, meunyoe keubeutulan lé Allah Taala dalam ileumé Allah doa nyan barang nyan neubi, neupeudeuh teuk lé Allah Taala barang neubi nyan wab tameudoa. Ha, wab takeureuja. Nyoe nan teuh ujong, na faedah tameudoa kareuna bak Allah Taala ka lheueh na keureuduan nyang di geutanyoe tameudoa kon untuk menjadikan, kon kira-kira maksud untuk na. Tetapi meudoa merupakan satu ketentuan sidroe geutanyoe nyang kureueng lakée bak Allah. Na adalah Allah Taala tukang bri. Dan nyang keudua, Allah Taala adalah neubri ka neupeugah janji, "Apabila gata na talakée bak lôn." Meunyoe meunan, meunyoe hana talakée bak lôn, maka di lôn hana lom na jalan untuk neubi. Walaupun talakée ka lheueh na, lôn bi teugantung lôn sendiri. Meunan nyatakan lé Allah Taala, "Gata hak lakée dan lôn hak teurimong permintaan. Óh lheueh lôn tueng permintaan gata, lôn bi ngon hana lôn bi, nyan adalah kiban keuteuntuan dalam ileumé lôn." Kheun, dan demikian, dan kata penghulu kami ahli tasawuf, tiap-tiap seorang daripada manusia itu, ya, nyoe ka lheueh huköm. Kemudian kesimpulan, ilmu Allah Subhanahu wa Taala adalah saboh sifeuet nyang jidong bak Tuhan, dan sifeuet nyan untuk memaklumi barang nyang hak teupeue. Toh barang nyang hak teupeue, meunyoe barang na hak teupeue jih na. Meunyoe barang hana hak teupeue hana. Makna ulang, ileumé saboh sifeuet nyang deungon sifeuet tersebut adalah untuk memaklumi barang nyang memang hak teupeue. Mak hak teupeue pakri, ala ma huwa bih. Barang nyang na lé geutanyoe beuna saboh ileumé untuk tateupeue na. Barang nyang hana, na saboh ileumé tateupeue hana. Barang nyan hana hinan lé geutanyoe, dan geutanyoe na hana. Nyan geukheun ileumé. Peue ileumé? Ileumé ala ma huwa bih. Pakon lé geutanyoe tateupeue hana? Karena memang di jih hana. Nyang keudua, ileumé ala ma huwa bih, na, na, maka lé geutanyoe harôh tateupeue na. Meunyoe meunan barang nyang na lalu mukhalafah ngon ileumé geutanyoe, nyoe kon geukheun ilmu, teutapi nyoe geukheun adalah jahlun. Ulang nukot. Barang nyang na tateupeue lé geutanyoe kon lagée na, nyan kon ilmu, teutapi itu jahlun. Ha, taulang keumbali lam nangko. Allah Taala na, lé sidroe ureuëng han geuteupeue na, jahé. Allah Taala na dan hana aneuëk, lé sidroe ureuëng han geuteupeue hana aneuëk, jahé. Lé sidroe ureuëng adalah Allah Taala itu sidroe, lalu di gobnyan han geuteupeue sidroe, itu jahé. Ha, nyang na. Kemudian adalah Allah Taala hana teumpat. Han geuteupeue deungon nyan, han geuteupeue hana teumpat, juga jahé. Allah Taala hana zameun, han geuteupeue deungon nyan hana zameun, juga itu bodoh. Nyang beutôi pakri, dan beutôi adalah nyang geukheun ilmu, tamaklum ala ma huwa bih. Allah hana teumpat, geutanyoe tateupeue hana teumpat. Allah hana zameun, geutanyoe tateupeue hana zameun. Allah hana model, geutanyoe tateupeue hana model. Meunyoe meubalek daripada nyan, Allah hana teumpat, geutanyoe tateupat sidroe. Allah hana model, geutanyoe tatukri sidroe. Nyoe sama dengan jih teupeue kon teupeue, teutapi adalah jahé nangko. Bodoh. Allah hana model, muphom model, tatanyong, Allah neuduek kon, dong kon, éh kon, jak kon. Ha, lalu di nyoe taturi Allah Taala kiban jinoe, teungoh neuduek. Sama dengan na model. Teungoh neudong, sama dengan na model. Teungoh neujak, sama dengan na model. Sama dengan itu salah. Allah Taala hana teumpat, lalu di nyoe tayakin Allah na, na, pat teumpat, hana teumpat. Kemudian tayakini Allah na, na teumpat, meunyoe siat watée nyoe na, pat ipulen, itu juga jahé. Nyoe nan bék teugambar nyang bahwa malam Isra Mi'raj Nabi, Allah Taala meuteumpat hinan sigoe di Sidratil Muntaha niko. Hanjeuet niko. Meusiat hanjeuet, pakon keu jih meusiat hanjeuet bak teumpat? Karena zat nyan hana teumpat. Tetapi meunyoe geutanyoe nyang na teumpat, ka hana treb meusiat tatamong lam teumpat niko. Tapi Allah Taala hana teumpat, adak meusiat pih han keunong teumpat niko. Maka hanjeuet takheun piôh siat mantong hanjeuet. Pakon kana bak takheun piôh bak teumpat siat, karena zat hana teumpat, pane jeuet piôh niko. Ha, jadi inilah yang kira-kira kesimpulan nyang dilakukan lé Teungku yang menyangkut dengan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala nyang taklok jih lagée nyan. Dan padit-padit peue teuk Allah Taala nyang neumaklumi lagée nyang ka dinyatakan lé Teungku, nyang hana, nyang neutanyong, peue atra, peue atra, ban peuet macam nyang ka neujaweueb, dan kemudian juga Allah Taala peue atra nyang tiep uroe Allah Taala neupeunampak, nyang neupeunampak tiep saat lé Allah Taala adalah peue atra nyang akan ka lheueh neupeujeuet. Meunyoe Allah Taala adalah nyang neupeujeuet Adam, tiep saat neupeunampak Adam. Allah Taala nyang ka neupeujeuet wujud, tiep saat neupeuleumah wujud. Allah Taala ka neupeugét Adam, tiep saat neupeuleumah Adam. Kiban neupeuleumah Adam, kiban kaifiat Adam niko. Kiban neupeuleumah wujud, kiban nyang ka neuteupeue lé Allah Taala wujud. Ka neuteupeue na lé Tuhan adalah dubnoe na, nyang neupeuleumah nyang keuduek nan. Ka neuteupeue hana lé Allah Taala, lagée nyoe hana, nyang leumah nyang lagée nyan lagée hana nangko. Jadi meunyoe nan, peue atra nyang hana bak geutanyoe hana lom deuh, nyan sama dengan hanjeuet takheun gohlom na bak Allah Taala, gohlom deuh nangko. Apabila gohlom deuh, maka lé geutanyoe ék neubi lé Tuhan peue han ék, ha, takalon atra likot, kaya Tuhan peue hana, teutôp Tuhan seb, seb. Nyoe nan pakon hana neubi, karena hana neuteupeue barang nyan na bak geutanyoe. Pakon barang nyan neubi lé Allah Taala, karena neuteupeue barang nyan memang hak geutanyoe nangko. Namun demikian, ini bicara hakikat kejadian, tetapi manusia udeb kon deungon taklif dengan hakikat, malah manusia udeb itu taklif dengan syariat. Tetapi adalah untuk sampai kepada hakikat, jalur jih harus melalui syariat nangko. Ya, tangka jih nan nangko.